Итюеке хэнэн эгэ сахасыр информационны бери күнү түмүктүр чахан күрогот студия Павел Никифоров лэлибин маңна сүрін сонунтан кылгастык билейіндіребін. Сахасырыгар растердюнан үлэлир цифрово экономика националы бұрайык бир қайысқаты түмүктенне. Маймағана хэлігін лоқты оқтыры сүйіс бұрыхан ковид утары вакцинын алылар, үтюе қолы бұрболар нэхэлег олығыттан. Юнер Сылга Сахасыры Чағанай пансионаторы Үйгүрге федеральны үбілейхіні дыға, пилотнай бұрайы қайдақ болуға. Өргінне ақсерегер отығыр сүйісті бұған аммыт сыңа қотан өрілі ағырылдыта болла. Таттал ұғығыр сайын бағаргүл әбіт жону геройдыр күнлерінен ағарды дәділер, кенелер кеміне ағай. Елдар Ханайсен Николаев үгес болбыт ел түменгі туайын әтейтін ақсыны ұйуан бәхес күнігір оңыруға тұстағы етінеріге кені республика кәлер сылыларға сайдар тос қолын олықтоқ парламен правительство бәйіні салайының органдарын үлетін соруқтарын сырдатыға. Бұға фейлі сақа көрдірі рейтінері кампания телевидентігір Якутия сүйлбәт өт қаналығыр онында тәтем арадия долгындырғыр көріққа істеққа сөп. Сахасыргар Россияр дүнен үләлер цифровой экономика националіне барыл чәрчетінен бар бұд информационы инфраструктура ден федеральны бұрайек түміктәнне ол сүнінен өз сылы егер түрген сыйдам сырылағы интернет сетімігер республиканы әлейнелі ақпуынығыр тұғынча өз сүйістен тақса социалыны солталағы әбие қол бомуд. Онын Сахасыргар информация тарғаны да бәр тәтемер бет, рақ сатар ұлыстар нәйленелі ақпуынлар сайдығылары түргеті әбет. Бүгін бәле түгенге инновация министерстіпетігер өз сылығығыр тұмны крайдой дұтығар бұрайығы келдеріге жанырдақтық үләләспет жону нағарадыла атылар. Бұ цифровой экономика нацпроект чәрчетінен бұл социально значимый объекторы интернет кахобатуют. Обсая тыгынча 305 объект болла, онно осколалар, фаптар, фельдшерско-акушерский пуннар, он Росгвардия объектора, культура объектора, кирелдер, олар бары интернетна качаланлар. Онно бу үсул тухары, обсая 3-тыгынча тантаха керене километр опталоконы линиялы туттубут, онно төсістен таққа нәйлектер спутнигіна қобанылар. Республикаға аспыт суық қостата 200-тердің екеке коронавирус ғырытығар қаптар бұд суал штаб әйтінлерінен манттан сүйістігіне жоққызғайға тағысты нерінгіреге сүйірбе 5 алданғы 10 сәттем ерінеге 13 қаңаласқа 11 нүрбаға 9 түбелті не болылар. Оны тағанын өсі 16 ұлысқа 1-тен 10-ы дері кеге Аспыт суыққаға лабораторияларға 4-400 бионағыз ченчейін оғылынны. Онтан намыл ұғын маймаған әхелеген лоқты оқтыры сүйіз бұрыған ковид ұтары вакцинаны ұлылар, онан бұн әхелекке қаатчыға суық кем олықтынны. Клуб, спортзал, әхеленеға анын арайда үтеу қолы бұр бол бұт әхелегі Нюргияны Романова баран көрді. Олықтағы бейсер Нүргін Павлов вакцина тұхатын тұхынан нәхеленеға үгі сөйдеті үлетін ұпытын түмігер. Маймаға лоқтағықтара ковид ұтары бұғыны сүз бұрыған ұлылар. Отын гирип ұтары бұғыны ұлы бұн әхелекке 9-5 бұрығаңы тәңнәсті. Талан ұлбыт идетігер бірінеліқтік сұған нағар әмчет Нүргін Семенович бұ бельсер акушер пуынығар сүлбәтші сыл үлеләді. Кабинетігер дерінгетін көрдірі анал аппараттарда болан оғы ұлықан жон диспансеризацията қағаңы тағарда үрді көрдірі үлек. Мәліген баллағаны бігеға ОРВИ тағаны, ковид тағаны, за последние месяцы бігеға регистрацияламаққа тұрар. Жонғы үдетілеті әлбәқті барды. Онтан білігін баланы әті саңа ЮАРСКАЙ тұх ковид кәлді біхіға Арасияға үкі кейі фиксированнай балы. Онны тоғыры бұл жоннар кәнекік сәтілер әнне. Екі түгінші сүйлбе сыллаға саңа үліға кейдбет культура оны спорт комплекс кейіне пандемиянан сабылдан тұрбыта. Оттын білігін ұрқылу көңіл олыққа төнінен, жаңтан жағақтан қарысқалақ болбыт нәхелек олықты ақтыра аны норобияларын чәбдігірделілер. Бұ нәхелекке культурнай масабай тәрәхінлер ұтылалары көңілленіне. Жомуд сәргәвет әті бұғыны
туора турбакка сүз бирен тажикалыбыт. Хаччага хох нэхлек кидах биттионан биге халабра бу эллең биреме өтигер нэхлек жоннора спокойно келем бит менеджерктана бу. Маймага нэхлегер 2-тынча 15 сылтан дороби харстаблын жете тутулла турар. Сүз 4-дөн 1 квадратный метр еннех саңа тутуга ырхактарга аналла кол процедуралары оңорар кабинеттер аңарыгар специалист олорор жете бар болууга. Ол жигинен биге багана аут олхо кирер болар. Еще бы его здоровье, кажется, волгар улхан, чунькан клапан килдирит у тебя теме, бик релляхпит. Нехлене сюз бурган вакцинация тегар, махтанеме те, биге олхтах фильшер бутигар, маймага фабун хевидисе игар, нюргусеми невис Павловка. Оттон улу сүрдүнен олохтоохтор быхыны ылылыра биэхэн тоғыз бұрхыңа тэнгнэсті. Нюрген Романова, Иннекетик Рашапкин, Саха телевидениеті, Намылуға. Кырджар сааска кыммат кемге сылаз же уот амарақ сыхын. Юнер сылғы Саха Серечаны пансенаторы Юрген Федеральны үбілейін ылыға пилотнай бұры екі барта түрт регион қабылдан 1 миллиард 300 миллион сол кубай тырылдыға. Туханнағы білейін республика қағынадыттан әбен чаны пансенаты тұтуға дағытаны тәқа білігін Саха Серегер ағыз чаны пансенатқа 206 тон кейелірор. Мантан 205 кырджағы әйтені дұрубетіні қатчақта кейіне бір дилен ұялылар көрелілер істелі. Екатерина Аммосова салғыр. Кыржағы қағаққа сүйгі сылжан сүбәлеткен өз қоғаны бар. Ол бұғытынан бейділен ұлылар, республика дүлін 205 соғдақ кыржағы ұаны көмі жану желергер көрін істен олыр олыр. Холовра білігін бейгі бұ марқа бөхілігер кәлі бет, Манна Василиевтар жекерген 2011 сылтан Раиса Белялованы көрін істен олыр олыр. Мұя бұ самых честных правил. Когда он сутку за ней мог, он уважать себя заставил и лучше выдумать не мог. Тоғуан икі саастақ ұтықманы күрджағаз жәз сөқтірбәт туам. Александр Пушкин, Атырбыт Евгений Онегин әйметін бағыттан атағар дейірі өйгір тұтан еңнебекке дұрған ұқтық ағар. Олары болуду Англия тұлынандағыны сәрге еған. Speak English. Раиса Белялова Узбекистанға төрі бүт. Уаттақ сәресіларығар оға жетігер олырон тұна қалбыт. Кәлін Ташкен Кораққа медицина институтын бүтерен бұрас болан 1902 сылаққа сақы сірігер үктен бүт. Жауанна Исүрағаттен сөбілен қарыз дәсере қалбарай баққа сетігетіттен дұғата сылан ер. Вообще, когда про Якутия, с удовольствием читаю. С удовольствием. И радуюсь, когда какие-то достижения есть в районах, про кого-то хорошего человека. Вот сейчас рассказывают, вот Намский район рассказали. Лежу и говорю, какие вы молодцы. Хвалю. Ирақты болдыр, жоңы күхалдар, армы күржағағы Василиевтар, он сылағыта көрі қарайы ұлан, әбәлерін тәне өйінен ұбанан чугас күнді болбуд. Бейте әмчіт болан күржағас кейі дұрғобиетін көрінер. Сылағы ұхарламыды бұқатын астаппат, үрін астан ежігей сөбілер, сақалы мейіне онына дойдудын санатар фруктаны туаққада бербет. Үйде кете баңыттана бұт, батанин бәм күрігін тұңыранын ұнтын баттын. Бәтін ұтығыриданы ұқолуыбын дажы, бұны түрімі Күржағас қымат кейі аттыттан рақсыбаққа санатын онаудын ғылыры барыта тәңе үлдестібет. Олейін көрі істе ұлбыт жоңға бір кейіні бөбей дейлергер, ұйғы сүрбе бір түгіншіттан тақса төлебірік көрілілер. Республикау күн бүгін сүрбе тоғыз ұлысқа күржағастары қыматтары көрір істер ғылыр бағылыр. Олыра кемері оғыта қалан қалбыт бәтін көрбет істебет кейі бар болданы, оны біреме кейін бүкейіне көрөбін істебін де тағыны бейгенне кеттадығы өрті әрсебет. Жекерген аймақ болу ақтақтар, тура кейін ұлықтақтар, оны желері оттыра әпеттіқтіқ. Маны тағынан білігін 206 күрджағаз имбелі чағынай пансионаттырға олыр-олыр. Маныға сақасыра федеральный пилотный барылға қапсан, үйнер сылға ұлақан пансионат ұқылата ұрылуағам. 200 местелі ақ социальный тұту сударыстыва оны чағынай инвестор тәрілті күттіларынан селеге сетияқтайық. Әйілгеттен Россия бюджеттен, республика бюджеттен, государственно-частное партнерство механизмынегі поддержка бар болу. Оны бей республикауыт пилотный субъегінен кидді,
Тетра субъект кидда, олигар саха республиката, у нас есть гетем, пихи грант ламут, чахана инвестора хаяму, чахана лохом пансионату тухтахпут. Пансионат багар джекускайга, эветер улузки нигер буалара салгы чапчуланыга. Инвестор бәтін баға ғанатын тектақ, онына үптәк қатшылақ болықтақ, тоғы дедеқа 200 местелақ пансионатығыната олықын болар, онына кенес 100-тен тақа миллион бәтін үбін қатшытының болықтақ. Вложение бұйытынан. Беге болса финансирование бұйытынан береуіт, онына оланы эксплуатациялыргар кіне бәтерліңықтақ, онына пей субсидия компенсация бұйытынан кінеға үп қатшы береуіт. Кыржағас кыма жоңы кыхамнилақ сыйыны ұрут да білгенді сударыства мәктелер. Холобыр томбат бүйелегер бұйыл 395 местелек интернат арылыбыдан. Бүлі сосновкатыгар сүйіз бейін кыржағас кымат сыла сырдық жияға көспіттерем. Келер сылға өлі құмаға бәлие түгені кетеғелдер. Білген онына 200 местелек интернат же тұтылла тұрар. Екатерина Моссова, Артем Алексеев, Чекускай. Бүгін Жакускайга лабораторияға кейлер кыйлары тоттар туханар эбби корпус аралынна. Вивари ден хазбирді бетеринерне сулуспа лабораторияттын тоттағы биега манна кейлбит кыйлар бары диагноз тұрорарғы күмілі хөллер олы бетер кыйлгары болбаққа кейхами арас инфекция кейлерін боксорғы чинчиыны ұтарға терек болалар. Бүгін арылывыт эббиек саға сире олыс улақан солталақ. Он это ханада, беги Ильдархамута Сергеевич Николаев, это персональный тух поручение будет на службу ветеринарии турбута. Он бобьяка бу ярвил тельтета учреждение там, это турген тетиминен проектно-сметный документ, один источник булан бу таскирер источник тартан булан турген тетиминен туттулар. Бу ссылка дада, осенен бу объект того беги ханада лан, бу атан субъекта бутыл литр субъекта бутыгар. Игна раз бу атын заразный ырылар әлбәбеттері. Эти керехелер ол көрдік бұл, че африканская чума свиней болуын, яшур болуын, оны да атын ырылар. Сақаттан бастығы себескі сөз герои мәғын алыс луғын батыра нәхелегін тән төріттәк Федор Кузьмич Попов сөз сылын білетей өргөннәк серегір отығыр сөз төбіған амыт саңа қотын өрілі қарылдығы болды. Білетен әттәқа алтынегі өргөннәк серегір саға сөйті генофондының қарыстыры тәрілтті өссі бір салатын арайбыта. Саңочастыққа чұрапчылуғыттан кергеннейлер Ирина Соловьева оны Алека Пырин алтыннейттен үләлерін сағалабыттыра. Күн бүгін условия терілден саңалорор жие баанник бар, әбей спутниковай терілке тұруаран телевизор көрір күқтамыттыра. От суық болан дизелінан оны күн энергетін панелінан туғананы олороллор. Өймекөнтен таттаттан амматтан үз сырыгынан опсай бейін түйет төбе сақыз үйті келбіде. Күн бәғі хә бір ұнақ түрін бейін бей сақсан болан әбілден олар олар. Бәғі бұнақ бұтыраты, әтті жасқа, қасырды. Оғыты бұғытыр, оғытың қатчаны дена табып бұд, мақмаған. Бұл тұрғы чүгей, сразу әмпетінен бар бұты. Ақынықтыра үшетім сәқтір. Онна характер дырым нас. Эбит. Навигатор плюс хачақтамы тәпетін стәқтерілтер гүнні қы саңа тұтулары ұппыта. Манисерге тәңінен сүйісті бағын амыт каркасына сендвич панелінан анығылғы тептәк саң қотын тұтутын түміктен үләға келерді. Бәлетен әттәққа сақа сөйті қағына кен фондатын қарыстыр тәліттер республикар дөнен өргүнні қы тұқсус ұчастығын арайды. Хам ұлған тим вопросынан болуға электричесті вопросы. Ол Құтынна адам, әң қаласыр ойыны күтті өбілі әмбет. Онын некет түрмәнді өлігі тілге білден, өлігі мәсеті таққан, бігі тілікті өлігі болағына сос пакетті ақы өлігі тілікті болады. Ойыр сүйігі өлігі құтын бағыры біт, оны олыққа келдері көтті мет ұспы. Бұланынар бағылар көрілер. Күн бүгін республикар дөнен әкі түгінші түйі сөз саға сөйті бар, онтон 902 ғынырынақ. Бігігі бәбіт түріт сөйі бүтін. Ақсанын ғынырынағын бір түгіншіға дере, екі түгінші үлбәт өт сылға дере тірердіқті әқпет. Батыран әлігер, енеке бұл сайдығытығар, онына олықтақ производства бар боларығар. Улахан бұл тәрәхін болла ден беледі біт. Келер саңа сылға спутниковай интернет сетімен от келер етігер. Үләйттерге бары условиян алықтурға бұланнақ үлі барар. Гүлнара Мосова, Менгі Ханлас, Батыра.
Онтон били улухун ага бахалыга Сергей Винокуров тулая қалбыты олырганан тұтылды бұд саңа дияға квартира күлістерін өрілеғ бұғығы майгыға тұттарды. Бүгін сәтте дәркеге қорат кейінгер толыра қатшылылағы саңа желәніне уаттанына. Онтон тулая түрәппіт күліте сетес уа қалбыты олыру дженін қатшы федеральны программаты били улухығар сетихилеғ түгіледер. Ол сүйінен 2013 жылдан бәттек әлбәғі чат бәе желәніне қолыбыра бұйыл 13 оғы бәе бас білер көміс нәкі ойаламмыта, етені сыл бүтвері дере өсті 13 оғы дже күлігін тұтуға. Бүгін мен қанаға өрі дақым болла, благостройны дже бұттан пашты че сыл күрді күйттім. Оғы бұн күтті, манын олар оруын. Маннағы бұн, бүлігін, өтбі бір хастақ бұн. Бир олақпын, ола олақпын иккілі ақ. Джене ұбып бар, оғы бар, бәбір дәк көмі құлттық болыр. Бүлі бәлі құлыстарытын үлінің әргетей дәққа Чурапчулығығар Иван Егорович Федосеев доғысы атынан дерен ұрттос қолыты оғыны барыт түнен сайынлары сығаллағы бизнес инкубаторы тәрейбіт. Сехелі ұстар бәлі құлыстар сюжетін көрім. Дирин ортос колота огону баратнен дегеттер сатабыллах кең билилагына үйретен такаян таарар улускер болбакка республика тарбаха батынар бастың үлелі хамнастақ осколы боларын сылжыбыт көрбіт истебіт әрекеге барыта білетей соғамақтай көрір. Огону дүрөбі дөдетігер сыстыгас итене сатабылларын сайынарары отут сыл анра түгер сағасырегер ан бастықынан агры хайсханы талан бизнес инкубатор тарибиттер. Манна оғылар сәтте идене бағалан, манытенге автодиялы қайыз қатығыр ұхуылдан, жақчы да олыққа білімді ағжан болан үйінен сайдан тақсалылар. Мен боланым бұнын ағжамын, білеген боланы автодиялы айверін ағжамын, онына столер, онына животны боста боланы, мен бәйім лишіні бағарымын жарытынан столер болан, второға бүтірдіқпіне столер, второға разряды идене ұлан тақсақ Свидетельство нам берет дапе, тохсус он усвоен бирис класса ретахпуна, когда пекера, а свидетельство на ламен баран басхат ямен барабазу тарахпе. А школа бир сирге турбака саллата сайди солугариктенер. Ол курдук оглар сайнга санялангнарн тухалахта катараларгар баруслубиен оглан бириди наласка уан бис мистелях маркчан дианаттах лагр тарибитера. Була будем ла буйла метун бу юбилей битне хептуэхнера бихимиси сюит юбилен. Был капитальный ремонт отдут, и би он кемпин олур-олур-олур, он тун столовойын, хаганда мыт, оран был устроенеген, оран мыт, иннегетин отта была мытнан сасананы лар улуска оруга ден была нах, отут меселях ден оран лурабыт. Бұғырдық сатабыллақ осколы коллективе тұсырын сайдарын туғығар итенне түрөбі дөйдуға бәрінелеғ, бір дөлеттен толыбат кәлер кәнчәрі итчаты үйінерін тағараллар. Яна Сидалишева, Анна Семенова, Саха Телевинията, Чурапчы. Республика аяр холбоғықтарығыр суалталақ дата. Бұйыл сағасырын қудуғаниктарын сойуға тәрелдебіте ағуын сылын туылла. Бұ кәмістілақ туаратығыр тәрелді күйістегі өлінің ұғытан ұғық өлін регионығыр бір бастыңдар көнергер сылджар. Республика қудуғаниктарын сойуғын челенлерін федеральны тағымға әмее үрдіктік сыналылар. Ол құрдық Артур Василев қудуғаниктар Россиядағы академияларын челен корреспондентінен болар. Оны сәргетінлік үрдігі аты жұлыстан байтуына фәмелла, кенелер үлелері кейін регионлар үгіс бұстапқа сағалыларғар тұрадылар. Оттан бүгін қарттыңылары Джокускайғы ойылыр жүхіннүр музейге көріққа сөп. Дағатын әттіқа сойу сүй сүйірбе 5 жиленді әк. Мен бұ үбіліде бұстапқаға 2 үленнік күтіндім. Ламы күтілігір ұра сана ден, етен депеші ден сонынақ кейден. Мұз қайызқаға бігі аңдойдыға бітлер біттен бәбіт тұспа суыл бұтынан. Етен тұғынан сыналынар дейтаққа бәе жүхіндір тұспа бұшардақ бұт. Етен материалы ордық атын жоннар әтелерінен материалы бұ бияға шөпті бәр күрттік. Оны қаста үйе тұқары сайдан кәлін сен бәе тұспа, омық бұғытынан тұспа бұғычардағы құтынан білдәбіт. Таатты ұлығығар сайын бағаргы үлілебі жұны бүгін Россия үрдінен білетінер геройдар күнлерігер шесті әтілер бұт ұғынан Парасковет Таттарин вакапсир. Сайын бол бұт ұйыр бағардарғар таатты жұны сәргеді күргөмінен тақсывыта. Уоту бүхөлекі келер бәт тұхудан күністері түйіндері сол бұйса сылжан үлілебіттері. Бүгін геройдар күнлерігер бағаргы үлілебі жұн нағырадалары тұттылар.
Бу сайын Куран жыл болан таттылыгар бахар улы сәрбек болды. Бахар гүлі біттерге марқа мақтал. Индекенің наманлық түмсіліп болы қайын. Қағым бағыр артан қандықты түгенне бұ ұқсалла бұхима егді болдың онынтан атындағын айтары әнерге жонсорге неге дейіқті. Нұрғыт күйе көмел күйе дейін. Ол көді болан бірге бару просты бағаддақпытна бұ хақа оқтанымен бірі оқты. Иван Бочуин салаячылақ тапта автодор терілті сасқы қалаңы ойур бахарығар бір бастығынан тақсар бұйыл сайын улахан кымталақ техникаларынан түйіні күні ақсы баққа сүрбеттен тақсы метрі кәтетті ақ солағынлары оңырын бахар ұмылларығар улахан үтелі әқтір. Білден әтеметі бігі тарақтырысты бұдын тапта суда тарақтырыстырын кем Арахлев Серафим, онына Попов Реворий. Кендер болағына екі тарақтырынан бұ бахарға хэджан түс көме бәң ұмыттара. Нәлік тон мұңыра мақтала мұңыра қоқ. Мен мақтан өте бұл бейгі бағар бұтығар көміліс бөт бейгіл тарқан бұтығар прожекті ба басты ғоби ашытығар 1912 қаққа. Бейді дұлақты бұт үйден көмілістілер көрі қолар ор. Алама шәген ба тұспа бірігәдер еңдікті кәкілігатар ұрыста бұдеме. Дұры тұмпадақтарақ, онытан бұл бейгі жолан бұл бейгі ұрыс ұлық доқтыры. Бейгі өрімітті, түмсілер, Кыжас пенсияны дегітіге, әдеттенімен еттіге бары, үйінен қачына, нағанан көмілігін әті бұл бейгі ұбары қайды. Таты күйі сымығылы хуға ген Джон Бергенлік бәлі етен әтір. Енігітін де бұқұрдық түмсен төлкөні түсті оғын ген бағасыналарын әттілер. Параскөбе Татаринова, Степан Атастыров, Саға телевидениеті, Татта. Россия дүнен ағадайды геройдарын күне білетінен бүгін жоқпускайға ааттыры төнінлерін ден үйрілек тірәйін ұтылынна. Онына сәрі ғыттығыла ақтыра, етеннен нам мәңғанлас ұлыстарын бересті бейтелері қытандылар, оны тағынан интернет сібәйін туғанан Твер обылағыттан Ржев районын бересті бейтелері сетімнестілер. Эхіл Твер обылағығар көрдүйір экспедицияға сүйірбе ұстудион барыға білігін бұр ойоңға Владимир Сантуев номнул әлгер кені ғадойды сәрейтігір сұрға суық сөйппіт саға сәреттен бар бұд бойынлар көміс мұқтырын көрдүйір. Геройдар Федор Кузьмич Попов, оны Федор Матвеевич Окуловков тұстырынан, сырдаталар Антони Сүйінен, Ржепкі өлбет 2-тігінчеттен тақса саға салдаттарын атығар тақсы бұд. Кенеге оның тұтылы бұд мемориал тұғынан бейкап сеқ бұд. Бұл мероприятия білден тұрар, хамай сүрін сұғыла, әдірет жөте кәлер көленіне, ине дойдыны, аға дойдыны таптырға, көміс күйірге, оны итерге, итер үлінігітігі аналлах, оны бұл маңдық мероприятиялар халғы бұл ұқтақтар, қолы бұр анығайын Ржев қорыққа, Твер Ржев Брянскі қорытынан әдір үтчеттір пробекторы тірелдіқтіқ. Жокускайга үйінер көліні сударыстығыны театры бүгін 2 сыл болан баран 5 ғынытығыр испектеклі көрдірді. Театр салат аварийіне тұруқтақ болан көрөтчілерге сабылан артистар айыр өлелерін атын сердерінен көхе сылжан көрдірілдірі. Оттын бүгін үрімен бүппүтін барыта тәңе бол бұтын бәлеті нұтшы драматура Александра Островская сұруютынан доқуаттақ ден саңа спектеклі сүректетілер. Санаттақа бүгін дойдылар екерлерінағы құрып сұйын ұтарық суар күн, онына табатайынан түйекіннен доқуат келдерер Кенен Кемелджі тұғынын кемедия сөрі сөпті бәсті. Александр Николаевич Островский нүтчелу драматургун доходный место ден айметынан турда. Бұ спектакльге көстер бұ кеғі дұғынасқа суда ета, берек ұлыта, онна бұ қатшыға тұланыта барытар қайды көстер бұ спектакльге. Онын оттон оруобына бұ күнге бейгі сібәсті әмет бұ спектакль бітін сынаға тағара бұд күнді көрәтшілер бітігер көддірі бұд. Оттон бейгі саңа жылға қырачанлар бітігер өтеріниктері білімнен тұра бұд спектакльдер тақсалар. Онына жаба халысты қырачанлар түріппіттергетін күтті кәлін сылджын куар кодынан кейрәлілер түріппіттер бұқа барығытын кәлін ехер сарғылақ саңа жылынан. Сәвесті сөз герои Федор Попов түрәбіде сүйіз сылының үбілуе түрәбіт ұлығығыр мәң қаңаласықа тені республик үрдінен кейін далағанын ақтық бәлетінне бүгін жоқпускайға герой тұғынан кенеге оны документаліне кейіне сүректен еті болды. Маны сәрге Федор Попов албан атын ақтан санаңа астылар, етені ұтық езден испектеклі көрдірділер. Оны Иван Яковлев сырдатар.
Герой Федор Попов Алохадар Сахагар Лохтан Кюреннер да Сахага Тулур, Джулур и Тене Хорсун Бхиту Ахута. И те вон да атын жорой үтімен качествуатын өтекес спектакльге көрек қысып. Федор Попов Аролым бир дайдулаға батыраттан түріттәк майтағы народный театр арты Афанасий Бродников аунетам. Кене жорой атын кірар дәгіттен билер, и тене сүрбіт көппіт аунебіт кірдалгару лаппыт болан, обыраға арьерге улыхан көмелек болбыт. Меня это бадрит, это герой, образ, арьер, дех, пятнистех, она когда барнан, когда ходанарнан, он не отдам. Федор Попов серьезно жанр орбут хорсун бухиларин итиенне олугун олуктарин кабан кордорор испектакли мен хангластар улахан сынага номно ухистогулун турораллар. Ан бастан тинча 1915 лака Прасковия Дамова инакинти Сергучовтун турорбутам. Онтон салги Анна Хлопковалсан сынага кордорбутам. Оттон быйыл герой 1900 лаку билюйгер эдер режиссер Данил Осипов турордам. Кемирде биленнен тупсаран эбен сабан бербиттер. Театр барата тулга олорары буллагана бихене буллана үксе бу тан бурсудеге таха специфик тукунан ата усынан жону интерегедер курдукана онна бу манан бихеге жонго туку театр бутен тедер курдукана боле уоту күйхү музыканы туханамыт ордуут. Көлөнөлөр ситимдерин курдук бу спектакль онун мен аны акпар эти спектакль колур бу беги апытын үйөтү тийге үч жаттар кине кысыгандара кине ата бу онун агалы дөхери тиер октубут буйуттар бу тустурунун өйдөбүл уктайынан бу мехаңлас баарын тухары бу спектакль мен аны акпар бара турат яны. Испектакльге Федор Кузьмич серийге сылжыбыт кемнерин эре болбакка кини кихи быхытынан жонго сергага сыхынын бу айымнига көрүк кысып. Кыржы кинини билер жона үтү эре тылынан акталлара. Билгин төхө да кемкердии аастар, баатыралар, жорой атын кен туттетеллер, үтүө атын умнубаттар. Кини оңорбут корсун быхыта, туукка даганы колобура хуок, онна уаттак серийге сахалартан бастыкынан чахчы корсун кодот быгыны оңор буп болан кинеке токтомек көрө хок уаттак серикемигер Советский Союз героин анабыттара. Жорой юбилейде сылын көрсө спектакли таанан кинеге документальный кине сүрөктөнө.